ke 200% itu dulu dari situ. Itu ada cita-cita di sana. Semua milik. Ini tanah pagar Pak. Padahal berligas dulu baru lalu. Jadi pikir maraimu sampai campur gone bawaki pantang mundur terus nyambut gawe pantang mundur terus nyambut gawe jaga pinggir ngombe gawa jadi pikir maraimu sampai campur gone bawaki pantang mundur terus nyambut gawe pantang mundur terus nyambut gawe iki cerita anak rantauan nambok rawe tepedes tenan golek duit karo masa depan golek duit kanggo masa depan ini serwet menjo anak bojo tuku donat ning Kalimantan Bima nada.